Haji, Kong Haji. Ya. Rohmat kenapa? Kok kelihatannya mukanya galau gitu, Kong Haji? Sebaiknya kita sibuk dengan urusan kita sendiri daripada sibuk dengan urusan orang. Iya, Kong Haji. Tapi kan kondisinya saya lagi nggak sibuk, Kong Haji. Maaf, Kong Haji. Mau ngapain telepon gue? Sebentar lagi saya sampai ke markas kamu. Kita ngobrol. Telepon Mang Goreng. Kayaknya ini bakal menarik tuh. Halo, Bang. Assalamualaikum Umi. Ustadz Zainal. Oh, iya Umi. Iya Umi. Iya nanti Fatin usahakan untuk pulang cepat ya Umi. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Apoy. Bang Apoy, Ismet mau nanya sama Bang Apoy. Ini penting Bang Apoy, gawat darurat. Duduk, duduk, duduk. Terima kasih Bang Apoy. Sama. Jadi gini Bang Apoy, Ismet kan kemarin sempat baca buku. Katanya kita harus bisa menjaga pandangan mata kita dari lawan jenis. Misalnya, Ismet nggak boleh lama-lama ngeliat muka perempuan yang bukan muhrim. Ya kan Bang Apoy? Ismet praktekin untuk menjaga pandangan mata Ismet. Tapi Ismet bingung Bang Apoy. Masa orang-orang pada marah sama Ismet? Pada kesel. Ismet malah dibilang nggak sopan lah. Udah gitu Ismet malah jadi nubruk orang lagi. Oh, tuh. Met, Ismet Bang Apoy. yang lu barusan tanyain itu perkara godul basor atau menahan pandangan. Itu perkaranya. Yang lu terjemahin, gua pikir mudah-mudahan gua nggak salah. Lu kelewatan dan berlebihan. Ya gimana masa ngadepin orang malingin badan? Nih gue lagi ngobrol gini. Lu balik badan lu sono, malingin gue. Kalau lu begitu, lu bakal gua apain? Digulung Bang Apoy. Nah lu tahu Memet, Ismet Bang Apoy. bodo amat. Met, ini ngomong soal memandang, baik laki-laki atau khususnya perempuan. Ya bocah ya anak orang jangan lu tompok, jangan lu beginiin. Itu pasti di dalamnya ada yang nggak beres. Syahwat. Begitupun, biar kata lu merem begini, cuman kalau pikiran lu ngayal, hati lu kemana-mana, tetap jatuhnya syahwat dan nggak boleh. Intinya mandang seperlunya, jangan lama-lama. Ya, jangan juga lu nunduk. Ntar kejadian bisa nabrak orang. Jangan-jangan lu pernah nabrak orang ya? Ya itu yang tadi saya ceritain Bang Apoy. Tuh, itu maksud gua, Met. Ya, intinya gue nggak ngelarang lu baca buku. Gue nggak ngelarang lu buka aplikasi, kagak. Tapi akan lebih baik ada yang ngebimbing kita. Tapi lebih baik juga kita nanya ke guru atau ustadz. Lu cari dah guru. Lu cari ustadz, banyak yang lebih baik dari gue. Begitu ya, Bang Apoy? Iya, Memet. Ismet, Bang Apoy. Bodoh amat. Gue mau ngajarin doa. Tapi sebelumnya gue tanya sama lu. Lu seneng gak orang yang lu cintain, orang yang lu sayangin? Bu Ani, seluruh permasalahan hidup, seluruh beban hidupnya hilang. Kita doa ya, lu ikutin gue. Ya Allah ya Tuhanku. Ya Allah ya Tuhanku. Hilangkanlah seluruh permasalahan dan beban hidup Bu Ani ya Allah. Hilangkanlah semua beban dan masalah dalam hidupnya Bu Ani ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Setelah kita baca doa tadi barusan, kalau nggak besok, kalau nggak minggu depan, ternyata yang hilang adalah lu, gimana? Berarti Ismet adalah beban dan masalah hidupnya Bu Ani dong, Bang Apoy. Bang Apoy nggak yuhu. Nggak apa? Nggak yuhu. Restu orang tua itu penting. Tapi yang paling penting, ya temukan dulu pilihannya. Sudah ketemu? Belum, Pak Haji. Gua masih belum sholat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lagi pada ngobrolin apaan sih? Dari kejauhan gue lihat kelihatannya serius banget. Nggak ada apa-apa tuh. Pak Haji. Ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Kong Haji. Ya. Rohmat kenapa? Kok kelihatannya mukanya galau gitu, Kong Haji? Sebaiknya kita sibuk dan urusan kita sendiri daripada sibuk dengan urusan orang. Iya, Kong Haji. Tapi kan kondisinya saya lagi nggak sibuk, Kong Haji. Maaf, Kong Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panggilan untuk guanya mana? Alangkah baiknya setelah mengucap salam ditambahin kata ustadz biar enak, biar santun dengernya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abang Ustadz Untung. Masya Allah. Begitu indah, begitu merdu kedengarannya di kuping gue. Ustadz kenapa senyum-senyum kayak gitu? Pertanyaan cerdas. Pertanyaan yang bagus. Senyum itu adalah ibadah. Mendapatkan pahala. Orang-orang soleh kayak gue pasti sering senyum. Begitu ya Ustadz? Ya begitu. Iya. Met, itu iya Ustadz dong. Maaf Ustadz. Oh ya Ismet, Ustadz datang kemari bukan untuk ingin mengajak Ismet ikut tausiah Ustadz di Pasar Makmur. Memang kalau untuk itu butuh proses, butuh kesadaran untuk menjadi lebih baik. Itu apa Ustadz? Ini. Nungguin ya. Ini buku bagus untuk dibaca untuk orang-orang yang ingin soleh. Gua datang kemari cuman ingin nganterin buku ini. Masalah senyum tadi ada nih di buku ini. Jangan lupa, Met, dibaca. Oke? Terima kasih ya, Tad. Hah? Lupa ya. Manggilnya jangan diketeng dong. Harus sebungkus. Ustadz. Terima kasih, Ustadz. Sama-sama, Is. Lupa ya. Manggilnya jangan diketeng juga. Manggilnya harus sebungkus. Ismet. Ya, Is.